Om Swastiastu. Suksema antuk galah sané sampun kapaica ring pasikian titiang, sané dahat wangiang titiang Kepala Sekolah SMA Negeri Bali Mandara, Ibu Sri Narawati, taler I Gusti Bagus Weda Sanjaya selaku guru basa Bali ring kelas 10D, miwah timpal-timpal sané tresna asihin titiang. Ring rahina mangkin, titiang jagi makarya video sané mamurda Pupuh Cai Durma. Titiang, Kadek Vita Damayanti, nomor absen 13, saking kelas 10D, dadi pangwacén. Titiang, Ni Putu Budiastuti, nomor absen 25, saking kelas 10D, dados paneges. Cai Durma pianak bapa paling wayan. Uduh cening, cening Wayan Durma, pianak bapa sané paling keliha. Tumbuh eka asih-asih. Né jani cening, umuré nu cenik, idupé suba kaasih-asih. Katinggalang biang. Seka cening enu cenik, suba katinggalan biang. I déwané kemu ka Indraloka. Jumah cening apang melah. Nah, cening, eda nyen to seselanga. Dini jumah cening ngoyong, jumah cening apang melah. Bapa luas nangun kerti. Jani bapa masih lakar luas ngalahin ukudan ceningé. Ka gunung alas. Ka gunung alas. Paidepan bapa mati. Paidepan bapa suba mati ngalahin cening dini. Inggih, wantah sakadi asapunika sané prasida aturang titiang, kirang langkung titiang nunas pangampura, titiang puput antuk ngaturang paramasanti. Om Santi, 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 Om. Suksema. SMA Negeri Bali Mandara, great! Learn today, lead tomorrow.